saja busana kepatihan. Wah, seneng iki. Abang wénten. Né suba neked di umahné ya I Sumamang. Wana katon Tri Taru Agung. Mémé ada punyan kayu gedé tetelu beli. Wana taru kepuh. Ada punyan kepuh. Wana taru pulé. Wénten taru pulé. Wana juga taru andira. Mémé wénten punyan taler Gusti Patih. Bagian. Ratu apa né bian nepukina aksi nina Gusti Patih. Nyén sorikang taru. Mémé apa to di betén? Betén punyan kayuné. Wana limpa. Ada limpa itu. Wana usus. Ada basang masih ditu ada. Wana undung-undung. Ada ati masih ada ditu. Wana juga galih manusa manjak sadi. Ada masih pulang medlema manjak sadi nang ditu Ratu. Aduh, ngajar. Ratu Gusti Patih. Bagian. Nah, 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 nah. Apa belum ada bendua né, nah? Wana tungtung ikang taru. Mémé napi wénten ring puncuk punyan kayuné Ratu Gusti Patih beli. Wana buah petak amuntahaken ikang rudira. Wénten buah putih ngutahang getih nika Ratu Gusti Patih. Né suba pinaka ciri gumi jelék. Saja. Né, tuh. Yukti-yukti madurgama wismanira I Sumamang. Saja madurgama pesan mawibawa nyén umah ya I Sumamang. Nanging ing ulun adanana mawedi. Sing ja makirig nang atampak patis, patih mengori. Sing ja makirig nang abedé. Abedé ida nak sakti. Eh, Nyai Sumamang. Eh, Nyi Sumamang. Ané ngancak sajen to ing ulun nang ucap-ucap. Dini diancak sajen nyainé waké gauk-gauk nyén nyangkangan nyai. Wan tiang agung dosa kurang pati kita. Pas gedé pelih nyainé nyi uwéh Sumamang nyi. Tata majahaken wong tanpa dosa. Ngematiang anak yang ibu sing ngelah pelih pang nyai nawang. Honesty. Pengeliakan dén gaya nyainé Sumamang nyi. Aneluh. Aneluh. Wan Ranjana. Ranjana masih ya pelajaina ya. Ya. Isi masih pengliakan. Watih mangori sampun kamuruhu. Rimeni kita polih panugrahan. Né patih pangori, anak suba uning ya, dija ya nyak man pangurahan. Sumamang. Kanlen. Sing jolen, boyu wénten tios, puniki Ratu. Nyai nyaur nungsung, ajiwi, Hyang Giri Putri. Yén arep kelod, nyai nyembah, nya. Mapan sampun, pangumulihaken yan santo anéng panca désa. Ibu man panugrahan di panca désa. Iya. Yan kita menemahaning purwa désa. Iya, Nyai nyembah kangin. Walunian mangkana Hyang Betari, Apuspata Hyang Bhagawati. Déwanya ini Hyang Bhagawati. Lalu siraning dalem Durgalaya. Ditu Nyai ngoyong di dalem Durgalaya. Iya. Yan kita menemahaning daksina désa. Yén Nyai nyembah marep kelod. Walunian mangkana Hyang Betari. Nyai madan Hyang Betari sembah Nyai ditu. Apuspata Hyang Durga Dewi. Madan Nyai Hyang Durga Dewi nyén adan Nyai ditu. Lalu siraning dalem surga. Oyong Nyai ditu di dalam surga. Iya. Yan kita menemahaning pascima désa. Yén Nyai nyembah kauh. Walunian mangkana Hyang Betari, Apuspata Hyang Laksmi Dewati. Déwanya ini Hyang Laksmi Dewati. Anu siraning dalem sunya. Ditu Nyai ngoyong di dalem sunya. Iya. Yan kita menemahaning utara désa. Yén Nyai nyembah marep kaja sing kéto. Walunian mangkana Hyang Betari, Apuspata Hyang Nini Dewati. Adan nyainé Hyang Nini Déwati nian. Palungguh sira ning dalem kedéwatan. Oyong nyai di dalam kedéwatan. Iya. Yan kita manembah ning madya désa. Iya, nyai nyembah di tengah. Kala nian mangkana Hyang Betari Apuspata, Hyang Betari Déwati. Déwa nyainé déwa, déwa déwati. Palungguh sira ning dalem Darma Wisésa. Ditu nyi ngoyong di dalam Durga Wisésa. Bu. Titiang. Pak. Titiang, Ratu. Ya, so gitu. Ai nggih, titiang sampun siaga pisan. Amet gati nikanang Pranda Taskara. Ai nggih, titiang jaga ngreres sané mawasta padang maling-maling, Ratu. Puniki Ratu titiang sampun molihang sané mawasta padang maling-maling, Ratu. Titiang Ratu. Titiang Ratu Gusti Patih. Ulun wipraya anunggalaken bayu, sabda kelawan idep. Ai nggih. Ai nggih. Sigra. Wah, bajra pangastutinira. Luwih, waduh, dados masiosan pisan mangkin. Kalang padang guminé sing ada. Wipraya amejahaken kita. Bakal ngamatiang nyai, bakal ngamatiang nyai. Sigra. Eh, Sumamang. Eh, Sumamang. Yan kita madadi wangkas candi api. Yén nyai nyadi tangkas candi api. Wangkas candi api nembah lawan Ratna Pajajaran. Wangkas candi api nembah nyawan nyai Ratna Pajajaran. Yan nyai madadi Ratna Pajajaran. Yén nyai dadi Ratna Pajajaran. Nembah nyai lawan Brahma Kaya. Nembah nyai lawan Brahma Kaya. Brahma Kaya. Kita nyén masih Brahma Kaya. Nembah lawan Sampian Mas. Nembah lawan Sampian Mas. Yan Sampian Mas. Yan Sampian Mas. Nembah lawan Siwer Mas. Nembah lawan Siwer Mas. Siwer Mas. Siwer Mas. Nembah lawan Garuda Mas. Nembah lawan Garuda Mas. Yan kita madadi Garuda Mas. Yan nyai dadi Garuda Mas. Nembah kita lawan Beli Godawa. Nembah nyai lawan Beli Godawa. Yan kita madadi Beli Godawa. Yan nyai yén dadi Beli Godawa sing kéto. Kasur lawan Aji Rimrim. Kalahanga nyai ban Aji Rimrim. Nanging sakéwala nyén. Natanana wong sida anglaraken Aji Rimrim maning sing ada di guminé ngidang. Sing ada di guminé ngidang nglarang Aji Rimrim. Jago guminé pakat kekeringan duwé. Wantian rugati nikanang Ratu. Oh, guminé Ratu, becik-becikang makta pikayun Ratu. Sumamang. Sumamang, eh. Tan pariwangde pejah kita. Mati, jani mati, Sumamang, Nyai. Sigra. Becik-becikang. Ratu Gusti Patih. Alon-alon. Alon-alon, Ratu, alon-alon, Ratu. Alon-alon, Gusti Patih. Alon-alon, Gusti Patih. Alon-alon. Ratu Gusti Patih. Alon-alon, mati. Minang, minang. Malinggih, malinggih, titiang nunas ring ida dané sané nonton mangda malinggih. Malih pisan titiang nunas ring ida dané sané nonton, ngiring ya malinggih ajebos. Santukan Ida Betara jaga tedun napak pertiwi. Banget titiang nunas. Titiang nunas mangda tedun beralih kejawayan sapunika. Santukan nyaga ngiringang Ida Sesuunan begitu. Aduh, becikang Gusti, becikang Gusti. Alon-alon, tanggang Gusti Ratu. Becikang, becikang. Nyai. Iya, ista, Nyai. Lacur, Nyai, dadi liak. Nyai setata majahaken wong tanpa dosa. Nyai setata. Yang nak sing pelih lonto. Yaya tekin. Patih Mangori datang wipraya mamejahaken kita. Né bo Patih Mangori kal ngamatiang Nyi Sumambang. Pilih, pilih. Saking arep. Pilih, uli ja kena cai. Saking buri. Uling di duri. Saking akasa. Uling duur. Saking pertiwi. Uling di betén, di tanah. Saksana. Ratu, Bro. Titiang nunas niki karyanang margi. Santukan malih bos sesuunan titiang jaga mamargi mriki langsung ke sétra, nggih. Titiang karya margi akidik. Malih bos sesuunan titiang margi, malih nénten kénten, atau kedua, nggih. Énten taler ring sisi kelod, titiang nunas ring semeton pecalang titiang. Mangda énten anika makaryanang margi nggih ring sisi kelod. Mangda prasida margi malih bos ke sétra. Santukan sesuunan druéné jaga margi. Titiang nunas riki, riki ngiring, ngiring, gaya sareng-sareng. Niki demen aja. Linggih, linggih, linggih dumun, nika wénten sebetulnya kantun kénten. Thank you.